هما ils ont répondu à l'appel des supporters, ils ont accompagné les supporters pour exiger le départ de Hannachi. Mais une fois Hannachi يروح, soi-disant يحكمها un opérateur économique, un investisseur, هما ما يحكموش. صادمي ما وفاش بالوعد هذا، حكم JSK. وكان حكم JSK, la première des choses qu'il devait faire, parce que نولي la nomination تاعو elle est illégale, c'est un président illégal. انا نتحمل المسؤوليه تاعي, n'est pas légal, il est président d'un directoire, il n'est ni actionnaire ni membre du conseil d'administration. Il nous a promis les Italiens, حمو, il nous a promis les Italiens, طمع كاع منطقه القبائل. واليوم نقول لكم هذه l'histoire تاع les Italiens, c'est de l'arnaque, c'est de l'arnaque, c'est de l'arnaque. انا propriétaire تاع شبيبه القبائل، نعطي les documents secrets، نعطيهم les Italiens باش يشوفوهم. La JSK سيدي ناس قبايلي، la JSK تافو ناس اللي هوجيلن ورتسنوز ورتراهن، فهمتني؟ Donc اليوم يقول لك جمال مناد a refusé la JSK. جمال مناد n'a pas refusé la JSK. C'est Hamid Sadmi qui l'a refusé. Il a chargé Karim Doudan de le contacter. و Karim Doudan, il était parmi les rares voix qui voulaient imposer Jamal Menad. Mais Sadmi, depuis le début, حب يجيب لنا Jean Yves, avec tout le respect que je dois à Jean Yves la personne. 70 سنه سي محمد، داير الشيخوخه JSK هذه ولا داير نديروا الشيخوخه هنايا ولا كيفاش؟ C'est grave حمو, c'est grave. En plus درك les Italiens ما جاوش, il doit présenter les excuses الجمهور شبيبه القبائل. On peut plus continuer dans le mensonge. وانايا تقول لي les Italiens، انا j'ai fait mon enquête، سقسيت المسؤولين. Une société étrangère باش تجي t'investir هنايا, elle doit justifier les fonds. تقول لي انت هاد la société, une société étrangère va investir dans un football en faillite? 50 milliards. 50, 50 millions. 50 millions d'euros, ça fait 1000 milliards في le marché noir. 1000 milliards, c'est le budget d'une wilaya. Arrêtons de faire de la surenchère. انا نقول لك اليوم normalement حكم شبيبه القبائل ما يديسيديش وحده، parce que اليوم نقولها جاب غير صحابه، جاب طرمول، جاب يدير يحي، جاب maître مريم, il n'a pas fait appel aux autres. C'est pas normal. حنا كنا ندينونسيو la gestion unilatérale autoritaire. Mais dans le staff, il y a les enfants de la JSK. Il y a la nomination de Hamlaoui, Djoudar. Eh bon, ça peut être une bonne chose, mais انا نهضر على l'administratif, parce que اليوم عباك JSK ما يقدروش يبريباريو un déplacement l'extérieur، ما كاش دراهم، y a pas d'argent. فهمتني؟ Donc aujourd'hui انا ما فهمتش، انا حميد صادمي دا la JSK blanc-seing، دا la JSK باطل باش نتفاهموا، داها باطل. Il a promis les Italiens، قلت له اليوم les Italiens، غدوه les Espagnols، ومن بعد les Grecs. لا لا. مصطفى، هو انا شوف، هما هو au moins il a eu le courage. C'est pas une question de courage. وحتى les Italiens دار معاهم réunion، داروا معاهم réunion، دار معاهم à deux reprises, à deux reprises. محمد، هاد les Italiens هادو، نعطيكم معلومه، هاد les Italiens هادو ça fait 2 ans ils ont négocié مع حناشي. حناشي les a traités d'escrocs، قال لهم هادو c'est des escrocs. 2 ans après نعاودو نطيحو في les mêmes erreurs. راني نقول لك درك هادو تعطي لهم les documents تاع la JSK, l'acte propriété تاع un terrain في centre-ville اللي coûte 70 milliards. Donc ولا هاد les Italiens جاو ياك، parce que هذو c'est mafia، لا اله الا الله محمد رسول، جاو باش. اليوم incident diplomatique مع la Tunisie، مع l'Italie. اسمع، جاو باش يديو ال terrain هذا. ويروحوا avec un drapeau officiel. ويروحوا يبنيو un hôtel من بعد 49 51، هذه n'importe qui يديرها. انا باش نكون منصف، انا j'étais parmi un groupe ياك de supporters، حبينا نديرو حاجه, on était porteur d'une initiative، حمو سمعت انت بها. On avait un projet extraordinaire. اليوم ما خلاوناش، قال لك يا ودي صادمي كاين les Italiens. On a abandonné notre projet pour permettre à صادمي يحكم. Mais اليوم c'est une grande déception et arrêtons de mentir aux supporters de la JSK. معليش، نتكلم. صادمي عنده 15 jours من جوله, un mois. خلوا له الوقت. انت البارح السمانه اللي فاتت كنت تقول ما تهضروش على زطشي، عنده 6 شهور. ماشي عنده 6 شهور. عنده 6 شهور. وصافي عنده شهر. انت ما فهمتش، انت والله ما فهمت. لا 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 لا، واش هو يقول مصطفى؟ لا لا لا، je suis consistant. راه تفضل. انا راني معليش معليش. صادمي، اسمح لي، خليني. صادمي عنده un. انا راني نقول لك صادمي صادمي، وكان ماشي les Italiens ما يديش JSK. Parce que la JSK, il fallait comprendre une chose باللي احنا قلنا باللي غير un investisseur يقدر يحكم JSK، فهمتني؟ ومن بعد صادمي pour prendre la JSK, il a promis بلي les Italiens هذو. Exactement. فهمتني؟ C'est pour ça قلت لك داها ب l'ANSEJ, il a pris la JSK crédit، داها بالكريدي، فهمتني؟ Finalement اليوم y a rien du tout. الشعب كاع سكان المنطقه، انا je le critique pas, c'est la manière كيفاش جا la JSK باش نتفاهموا، هذه هي. معليش مصطفى، نسمعوا راي مناصر تاع فريق. السلام عليكم حمو، الله يجيب لك. باختصار. الله يجيب لك شفا خويا حمو المفيد. بارك الله فيك. خويا مصطفى، انا لا تقارضتك غورك الحق ذا الصح، امك في الحساب ممكن يوصل صد من هي نك زمرا غادرو غادا داسق الخدمه وكذا يخدم غوري راس المال كيف كيف غورنا راس المال يوان الطليانة ينغني ذات ثوي ينغني ذات وذينا كني قلاني سبروميا نغدا دناس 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 ولاد بغانا راه داسن لا تراجون سطاداين جديد هذا خدمن هذا شكش مني دري من ذي الجيب هكا لا خضران كني la JSK غيا ما ينقي ما كان السوسم la JSK ينغس كسوايض تلعب هكذا بوفاريك نوضري غير وكذا تلعب. لا معليش، بوفاريك c'est un grand club, attention. لا لا لا، حاشا. Attention attention، الوداد c'est un grand club. حاشا ولله بوفاريك، سمحوا لنا على الكلمه هذه تاع بوفاريك ومنا هذه، parce que plusieurs fois يقولوا لنا الكلمه هذه يقولوها لنا، رايحين نروحوا هكذا ال deuxième division، رانا رايحين مصطفى، رانا رايحين. روح كمل لك فريد انك لا تخدمه كمل وتحبس النار وش منا كيرنا ذفير اقلانا غا كيدك هو ثاي الزمرض هو ثاي شكرا شكرا. اشوف لا الحاجه اول العروش تاي تاي تايكا اثنكسب شون تقارن لا تقرم ال politique العروش. اي شكرا شكرا. اذا نروحوا، شكرا، نروحوا المناصر. انت معنا اخ نسيم، اخ يوسف تيفور، المرحوم يوسف تيفور اللي توفى في يوم 9 اكتوبر هكذا. نعم. كيفاش مات؟ السلام عليكم. السلام ورحمه الله. خويا ربي يجيب لك الشفاء. بارك الله فيك. يعطيك الصحه على الضيافه. المهم خويا يوسف الله يرحمه توفى يوم 9 اكتوبر 2017 بعد موت يما الله يرحمها بشهر 12 اكتوبر هكذا. هو مات على la pression تاع يما، صافي ماتت وكان شغل دار في قلبه بزاف هاك فاهم، وهو مسكين مات. المهم شغل حبس قلبه. ربي يرحمه. ربي يرحمه ان شاء الله يكون من اهل الجنه. ونذكر انه كان جانا هنايا. جانا هنا وهو مشاهد وفي لهذا استوديو فوت. وكان وعد باللي يولي، ربي يرحمه. اي والله كان وعد باه يولي، قال صاحبه نولي معاك خطره جايه، mais بصح ما كتبش، معليش، المكتوب القضاء والقدر والحمد لله. المهم كما يقولوا ربي يرحمه وان شاء الله يكون من اهل الجنه هو ويما. واخر ايدين نزيد نكملوها لك في الفيسبوك كتب كن من تكون فاليوم تمشي وغدا مدفون. ربي يرحمه. اخر ايدي في الفيسبوك. المهم ربي يرحمه ان شاء الله يكون من اهل الجنه وهو يما الله يرحمه. يعطيكم الصحه على الضيافه، بارك الله فيكم. صح. ربي يرحمه. كلمه برك قبل ما نكملوا على اتحاد العاصمه، نسيناهم. اتحاد العاصمه اللي رايحين، on va parler un peu de l'USMA, l'USMA qui va disputer le match retour de demi-finale de la Ligue des Champions. Vous avez vu l'équipe du USMA, ça sera votre prochain adversaire. Qu'en pensez-vous? Le prochain, c'est la JSK. Enfin, après, non, non, c'est un match en retard, bien sûr. Non, vous deviez jouer contre Tout le monde attend que le derby. Hein. Et tout le monde attend ce derby. Paris. Que pensez-vous de cette équipe? Non, c'est une bonne équipe. Hein. Ouais, elle a de bonnes. كان يعني شويه كان تشاؤم اه. عندي ثقه فيهم. ثقه. عندي ثقه فيهم لان رايحين يلعبوا ضد فريق كبير. Surtout في ملعب مليح. ملعب مليح. المدرب تاع l'USMA بول هذاك كان قال بلي في ال match aller ال terrain gêna l'équipe تاعو، c'est vrai. هما ils ont répondu à l'appel des supporters, ils ont accompagné les supporters pour exiger le départ de Hannachi. Mais une fois Hannachi يروح, soi-disant يحكمها un opérateur économique, un investisseur, هما ما يحكموش. صدمي صدمي. ما وفاش بالوعد هذا، حكم JSK وكان حكم JSK. La première des choses qu'il devait faire, parce que نولي la nomination تاعو elle est illégale, c'est un président illégal. انا نتحمل المسؤوليه تاعي, n'est pas légal, il est président d'un directoire, il n'est ni actionnaire ni membre du conseil d'administration. Il nous a promis les Italiens, حمو. Il nous a promis les Italiens, طمع كاع منطقة القبائل. واليوم نقول لكم هذه l'histoire.